bin in Hamburg, Deutschland. Sonntag, 12. Juni 2011. Radisson. Our hotel is behind Radisson Hotel. We're at room 1804. We're going back to the hotel to meet Pressy and Marilyn in Elmshorn for lunch. Hallo Freunde, ich bin jetzt in Hamburg, Norddeutschland, am 12. Juni 2011. Und hier steht bei mir, neben mir, der echte Hummel-Denkmal, Mors. And you know what it means? Leck mich am Arsch. I've been wanting to go here since 20 years and finally I had made it. Yay! Hooray! Uno matanda! Tatlo sa unang tatlo. Ito may best boy living here. Hello! For our Facebook account. Ay, meron kaming bandera. Ay, yes! Hindi ikaw yan. Hello! Oh, Pressy. Hello! Hello! Kita mo. Weil sie bei der, was ist das, Firma arbeitet Yeah. in Pinneberg. Ja. I work in flag company. Okay. Hallo, Ja. Modern. Wir machen mal weiter. Wir sind am Sorg in Norddeutschland heute am Sonntag. Genau. 12. Juli 2011. 12:30. To celebrate Marilyn's son. He passed the Abitur. Und herzlichen Glückwunsch dafür. Dankeschön für die... Marilyn's big wish in her life. Und ich danke dich für das herrliche Essen. Oh, nicht so dank.